Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita dapat berjumpa kembali di kelas yang penuh barokah ini. Pada pertemuan kemarin kita sudah belajar tentang lingkungan bersih, sehat dan asri. Nah, pada pertemuan kali ini kita akan belajar materi benda, hewan, dan tanaman di sekitarku. Simaklah dengan baik materi yang akan Ibu sampaikan. Ada banyak benda di sekitarku. Ada manusia, hewan, dan tumbuhan. Ada juga rumah, sepeda, mobil, dan benda lainnya. Ada benda ciptaan Tuhan, ada juga benda buatan manusia. Ada benda hidup, ada benda tak hidup. Kita memanfaatkannya setiap hari. Kita wajib bersyukur kepada Tuhan atas ciptaannya. Kita juga berterima kasih kepada sesama, karya-karya yang dibuatnya. Gunakan dan peliharalah benda-benda tersebut. Dengan benda-benda tersebut, hidup kita lebih mudah. Udin dan teman-teman pergi bersama ke sekolah. Mereka mengenakan seragam dengan rapi dan lengkap. Topi termasuk bagian dari seragam yang harus dikenakan. Topi dan seragam merupakan contoh benda tak hidup. Apakah kamu suka mengenakan topi? Tahukah kamu lagu Topi Saya Bundar? Nah, coba nyanyikan lagu Topi Saya Bundar bersama teman-temanmu. Topi saya bundar, bundar topi saya. Kalau tidak bundar, bukan topi saya. Topi saya bundar, bundar topi saya. Kalau tidak bundar, bukan topi saya.
Perhatikan lirik lagu tersebut. Apakah topimu juga berbentuk bundar? Kemudian, perhatikan tanda yang ada di bawah syair lagu berikut ini. Dapatkah kamu membedakan antara lirik lagu yang diberi tanda pendek dan panjang? Diskusikan bersama temanmu. Apa saja benda yang memiliki kesamaan dengan topi? Mari belajar mengenali benda-benda di sekitar kita. Amati gambar berikut ini. Sekarang, amati benda di sekitar kelasmu. Apa saja benda hidup yang ada di sekitarmu? Apa saja benda tak hidup yang ada di sekitarmu? Coba kelompokkan benda-benda tersebut berdasarkan cirinya. Perhatikan gambar benda-benda berikut ini. Tiang bendera, Edo, Udin, sekolah, sepeda, ikan, dan yang terakhir adalah mobil-mobilan. Mari berlatih mengelompokkan benda. Lihatlah gambar benda pada halaman sebelumnya. Nah, di sini Ibu sudah menampilkan gambar benda yang ada di halaman sebelumnya. Sekarang, kalian tentukan kelompok benda hidup atau benda tak hidup. Sekarang perhatikan kelasmu. Apakah benda-benda seperti kursi, meja, papan tulis, rak buku, serta lambang negara kita juga ada di kelasmu? Ya, benda-benda tersebut ada di kelasku. Benda-benda di kelas harus kita pelihara dengan baik. Kegiatan memelihara benda dengan baik termasuk perbuatan yang terpuji. Berikut ini adalah lambang negara kita, yaitu Garuda Pancasila. Lambang negara biasa dipajang pada dinding kelas. Pada lambang negara tersebut terdapat sila-sila Pancasila. Kamu sudah mengetahui sila ke-1 sampai sila ke-3 pada pembelajaran sebelumnya. Sekarang mari kita mengenal simbol dan bunyi sila ke-4 Pancasila. Simbol sila ke-4 Pancasila adalah kepala banteng. Bunyi sila ke-4 Pancasila adalah kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Cobalah mendeklamasikan sila ke-4 Pancasila di depan teman-temanmu secara bergantian. Lakukan dengan suara lantang. Demikian yang dapat Ibu sampaikan pada hari ini. Kita akan berjumpa kembali pada materi berikutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.